medaljetis selja taha, töörohked päevad maha. Jõudis kätte püha päev, seene korjamise päev. Mina lähen emaga. Mina lähen tütrega. Mina lähen äidega. Mina lähen taadiga. Mina lähen naisega. Mina lähen mehega. Mina lähen Volgaga. Metsa seemele aluu. Metsa seemele aluu. Meie lähme rongiga. Meie lähme rattaga. Meie lähme jaavaga. Mina lähen Volgaga. Metsa seemele aluu. Tee jäi selja taha, pilgud pöörati nüüd maha. Jõutud oli seene metsa, suurde paksu kuuse metsa.